Gisa na guys ng luya. Bawang. Lutuin ko na guys ngayon yung pinirito ko na isdang torsilyo. Baragoda pala. Kasi malalaki. Ayan na guys. Nalagay na guys yung... Oh. Ay, loto. Sarsyado. Sarsyadong baragoda. Ayan guys. Tapos ilalagay na yung cornstarch, toyo, suka, asukal. Sarsyado. Bawang talaga. Oh. Yan. Pagkulo niyan, matutuyo pa naman yan pag... Pagtulo na, luto na to. Oh, yan. Sarsyado. Yan, sarsyado guys. Yan, luto na ito guys. Yan. Luto na yan guys yung sarsyadong baragoda. Pag maliit pa siyang isda, torsilyo, ay malaki na to, baragoda ng tawag. Tayin ko na. Yan. Ito pantakit. Ayan guys. Pinatay ko ng... Kumain ng ano? Patay na yung apoy guys kasi luto na yan. Ayan. Ayan. Sarsyadong isda. Bye bye guys.